Orang datang buat cari obat batuk yang ada kandungannya dextromethorphan dan juga obat anti mabuk yang kandungannya henti menggunakan dextromethorphan atau Dexm sebenarnya adalah obat antitusif atau obat penekan batuk, especially obat batuk. Kalau lagi batuk, banyak orang yang langsung minum obat yang mengandung dextromethorphan. Katanya sih mampu meredakan batuk. Tapi di internet juga banyak yang bilang bahwa obat ini tuh bisa bikin halusinasi, bikin fly. Bahkan bisa berbahaya jika disalahgunakan. Jadi, sebenarnya dextromethorphan itu aman atau berbahaya? Hari ini kita akan bahas mitos versus fakta tentang dextromethorphan. Nama saya Eka, Saya Algio. Saya Rianti. saya Naila. Di sini kami mahasiswa Prodi Farmasi Fakultas Kedokteran Universitas Negeri Semarang yang akan memberitahu kalian tentang fakta dan mitos obat dextromethorphan. Dextromethorphan atau biasa disebut dengan DXM adalah zat yang biasanya digunakan untuk obat batuk. Fungsinya untuk menekan refleks batuk di otak, jadi cocok untuk batuk kering yang bikin tenggorokan gak nyaman. Obat ini sudah dipakai sejak lama dan sebenarnya aman kalau digunakan sesuai dosis. Masalah muncul ketika DXM digunakan secara berlebihan atau dicampur dengan zat lain. Nah, dextromethorphan bukanlah narkoba. Di dalam dunia medis sendiri, dextromethorphan merupakan obat legal yang dapat digunakan untuk mengatasi batuk. Tapi dalam dosis tinggi, efeknya dapat mempengaruhi otak. Yang pertama dapat menyebabkan halusinasi, yang kedua kehilangan kontrol, yang ketiga atau bahkan gangguan kesadaran. Itulah mengapa obat ini itu sering disalahgunakan. Jadi yang berbahaya bukan zatnya, tapi cara penggunaannya. Nah, ini salah satu mitos yang sering orang-orang percaya. Faktanya, obat apotik bisa saja berbahaya kalau dipakainya sembarangan. Overdosis dextromethorphan itu bisa menyebabkan jantung berdebar, halusinasi, muntah, kebingungan, bahkan koma. Apalagi kalau dikonsumsi berbarengan dengan alkohol atau obat lain. Ini jelas mitos. Memang sebagian orang menyalahgunakan dextromethorphan untuk mendapatkan efek fly atau halusinasi. Tapi, efek ini datang bersama resiko yang serius. Serangan panik, perilaku agresif, kerusakan saraf, gangguan psikologis, bahkan kematian pada kasus yang serius. Banyak orang mengira karena obat ini merupakan obat batuk, dapat dikonsumsi dengan sesuka hati. Padahal tidak. Faktanya, tidak semua obat batuk memiliki kandungan yang sama. Supaya aman, ada beberapa hal yang harus diperhatikan. Yang pertama, gunakan sesuai dosis yang dianjurkan. Yang kedua, jangan mencampurkan dengan alkohol atau obat lain tanpa saran dari dokter. Yang ketiga, jangan gunakan untuk mencari efek halusinasi. Yang keempat, jika batuk bertahan selama beberapa hari, silakan periksa ke tenaga medis. Dextromethorphan pada dasarnya adalah obat yang bermanfaat. Tapi, seperti obat lainnya, penyalahgunaan dapat mengubahnya menjadi sesuatu yang berbahaya. Jadi, jangan langsung percaya dengan mitos yang berada di internet tanpa mencari fakta dari terlebih dahulu ya. Gunakan obat dengan bijak, karena sehat bukan cuma soal sembuh cepat, tapi juga soal aman. Satu, dua, tiga. Halo semua. Supaya aman, ada beberapa hal yang harus diperhatikan. Yang pertama, gunakan sesuai dosis yang dianjurkan. Yang kedua, Tenggorokan nggak nyaman. Obat